Adran ec sy'n galw nawr y Merlod Cymreig Teip Cob, yr ebolesu yr adferch yn cystadlu ac yn cyd-cystadlu yn yr un dosbarth blwydd o'd. Dydd Mawrth, dornod yr stoc ifanc. Felly ni'n gweld yn beirniadu. Mae Mr Geraint Thomas, brydfa telynau. Ar hyn o bryd, ar y brig, yw Ashmeadow Delilah ag yn ail. Yw Nebo Rosselin, ond dim ond dachrau oedd y berniadu ni ar y brig ar hyn o bryd, ond mae Mr Thomas wedi newid yn y dosbarth cynt, a ni'n gweld, mae fe'n cael cerdded i gael pwyso mesur yma. Ac o ti'n sôn, Rob, yn y dosbarth cynt, fe ath e'n rhywbeth chydig bach yn gryfach, mwy falle tuag at yr adran dy. A wy'n gweld y tôn yn farn i, tymod yn y dosbarth hyn, mae yna eboles digon o fel uchder a cryfder un lygad i, ond dyna ni, fe gewn ni weld, mae'r het off. Mae'r het i ffwrdd. Dim newid heddi, dim yn y dosbarth hyn. Mae pawb eisiau gweld yr het yn dod bant, yn dysau. Gallai ddim ddod yn digon fast. Na, lle. Yn enwedig os i ti ar y brig. Ie. Ych chi, Ashmeadow Delilah wedi dal gafel ar y safle cynta yn eiddo i John a Linda Wilkinson. Ac yn ail, 6-2-9. Os oes rhywun â catalog edre, 6-2-9 i Mr Owen Jones, brydfa Nebo Rosselin. Di. Ac digon i wneud pan i ti'n cael yr hosglymau, y lluniau swyddogol a'r lluniau personol hefyd. Yndi fe, ie wir. Os bydd e'n ddifyr i weld os fydd y patrwm yna yn datblygu yn ystod y dydd, yr patrwm cryf mwy tuag at yr adran dy. Fe fydd wir. Na, mae'r rhaid fi weid, fi'n credu mae Nebo Rosselin wedi mynd yn drydydd, so wy'n edrych am yr ail ar hyn o bryd. Fe fi oedd newyddiad fach. Ond yr ynyllydd yw, Ashmeadow Delilah yn dosbarth yr ebolesu neu adfarch y blwydd. A dyma fe, y dyn sy'n ar gardyn goch yn trafod Ashmeadow Delilah, Simon Charlesworth wrth gwrs, yn un sydd yn neud yn byw wrth trafod cyffylau i bobl eraill. Simon yn dod o Newmarket, wedi trefeili tipyn o ffordd yma. A hwnnw'n wych yn dweud gweld y berthynas rhwng yr rheini sydd yn dangos ar perchnogion. Odi, wir, ti'n gwybod, a mae'n dda bod bobl yn gallu cymeryd ceffyl i drafod i bobl eraill, dost dim pawb fel yr oedran sy'n gallu rhedeg nhw agor, mae rhaid talu rhywun i wneud e. Mae angen y ffitrwydd, mae angen y berthynas. Yn ail yma heddiw, second here today we have 6-4-8, and this is the Carlos Baby Shop, property of G.O. Williams. In third, in 6-2-9. Odi, mae'r egni yn codi fan hyn ac yn parhau i godi drwy gydol y dydd wrth i ni weld Ashmeadow Delilah yn ennill ac yn cipio'r wobr gynta gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adferch blwydd o'd. Yn bimeg wedyn, in fifth, 6-3-1, and this is Elvire Fabuloso, property of Geraint Lewis, and in sixth is 6-1-8, and this is the Shaman and Fuller families, Copperthorne China Doll. Ti'n gyfathrebu mawr i enillydd y dosbarth ebolesu neu adferch blwydd, sef Ashmeadow Delilah o dan berchnogaeth.